هذا جهل بحقيقة الحال. Бакъдолуш долу хьал дуй, и ца довзар ду хӀара. ХӀара цакхетам. Кху тайпа цакхетам хилар, бакъдолуш долу хьал, ма-дарра хьал ца довзар ду хьуна иза боху. Пайхамар каш тӀехь и бохь ма бу тӀаккха бохуш дерг, бакъдолуш долу и бохь мичара баьлла, хьанна бина иза, муха хилла иза бохуш дерг, и ца довзар ду хьуна, кхин хӀума дац хьуна. Кху тайпа хьан цакхетам кхолбалар, я цу тайпа хьан хаттар кхолдалар, и цакхетам, и ца довзар ду хьуна, кхин хӀума дац хьуна боху. فإن هذه القبة, и пайхамар каш тӀехула болу и бохь, ليس بناؤها منه, пайхамар боьттина ма бац иза. ولا من أصحابه, я цуьнан цхьана асхьабо боьттина бац иза. ولا من تابعيهم, я цу асхьабашал тӀаьхьа хилла болу табиӀинаш буй, цара боьттина бац иза. ولا تابع التابعين, я табиӀут-табиӀинаш буй, цара боьттина бац иза. ولا من علماء أمته, я цу пайхамар умматера Ӏелам нах буй, цара боьттина бац иза. وأئمة ملته, я цу пайхамар динера имамаш буй, цара боьттина бац иза. Кхачо ю хьуна хӀинца? ХӀинца хӀокху кхин хьан боьттина бу иза? Кхин хьуна кхидӀа дерг и ца хиъча, коьрта дац иза. ХӀокху охьабагарбинчара кхара боьттина и бацахь, тӀаккха хьуна муха масал ду цунах? Ахь муха оьцу цунах масал, хӀан, догахь, пайхамар, масала, каш тӀехь ма ду цу тайпа дерг аьлла, ахь цунах масал муха оьцу, ахь и масална муха даладо? И цигахь дара иза аьлла. И хилар, хьанна дина ду иза, хьанна доьттина ду иза? Хьайна пурбанца я хьайна омранца хилла ду иза? И дац кхуза коьрта дерг. Хьанна доьттина ду, хьанна дина иза? ХӀокхара, хӀокху охьабагарбинчара и дина ца дацахь, кхидӀа и хьанна доьттина ду хаар хьуна коьрта а дац-кх. ХӀокху охьабагарбинчара кхеран керах я кхаьргахула и хилла дацахь, тӀаккха кхидӀа цхьа чоьте дац-кх иза. И хаар ца хаар, я и хилар ца хилар. И ду-кх хьуна доцца цунах кхета дезаш дерг. بل, мелхо а, هذه القبة المعمولة على قبره. Цу пайхамар каш тӀехь бина болу и бохь, тахана вайна гуш болу баьццара и бохь буй, пайхамар маьждиг, цу маьждиг дина, цу маьждиг тӀехула даьккхинчу суьрта тӀехь, тӀехула къаьсташ, нийса и пайхамара, صلى الله عليه وسلم, каш долчу метте тӀехула болу и баьццара тхевнца бина болу и бохь, من أبنية بعض ملوك مصر المتأخرين. Гуттар а тӀехь Мисар махкара цхьаболчу паччахьеша цара дина ду иза. وهو, и динарг мила вара аьлча, Къалавун ас-Салихьи олуш волу паччахь ву, المعروف, вевзаш волу, بالملك المنصور аьлла, цу цӀарца вевзаш волу. Амма маца хилла ву иза? في سنة 678, 678-чу шарахь хилла волу. Ойла йо ахь. Пайхамар, цуьнан асхьабаш, табиӀинаш, табиӀут-табиӀинаш, иштта кхидӀа генна дӀа табиӀинаш, атбаӀут-табиӀинаш, дӀа тӀехбевллачул тӀаьхьа. Маса бӀе шо даьллачул тӀаьхьа. 600 шо сов хан, 700 шо герга шо даьллачул тӀаьхьа боьттина бу цу тӀе и бохь. ذكره, и иштта хьахийна хьуна, في تحقيق النصرة بتلخيص معالم دار الهجرة олуш долчу жайни чохь: فهذه أمور دولية, уьш пачхьалкхан белхаш ду, لا دليلية, далил белхаш дац уьш. يتبع فيها الآخر الأول, тӀаьхьара верг хьалхарчунна шена тӀаьхьа вогӀуш долу. Пачхьалкхаш лелийна, куьйгалхоша шайн цхьацца лар йисийта, шайн цӀе йисийта лелийна долу белхаш ду уьш. Дин белхаш дац уьш. Цхьана паччахьо цхьа хьош доцург я нийса доцург динера аьлла, динца хоттаделла хӀума и дара аьлла, и нийса хила деза бохург ма дац. И нийса хила деза бохург дац, я ахь цунах масал эца деза бохург а дац иза. Цу хӀуманах кхета хаа деза вайна. И цхьа долчу хӀуманах, цу хӀуманах тасадале хьалха цхьа жимма ойла еш вай хилча, хийла дуккха хӀума а хир дара вайна кхета атта. Кхета атта цхьа динех, динехь цунах дерг хаттар дан а ца оьшуш, и жоп шена а карора а долуш. Ткъа кхин дика аьлча, ша дуьххьара дуьйна, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, кхелхинчу хенахь, хӀинца и тӀехула боьттина болу и бохь аьлча, тӀаккха иза юха хӀусам чохь и хилар, кхин а Маьждиг чохь и хилар, хӀинца и вай мегар дац бохуш долчу белхех хӀара кхоъ хӀума карадо-кх вайна, пайхамара кашах хӀоттаделла. Хьо шора а муха лелла ду, я муха хилла ду аьлча, дуьххьара дерг, даханчу дарсехь вай дийцина долу каш тӀехула гӀишло йотта мегаш ца хилар. ТӀаккха пайхамар кашана хӀунда ю и гӀишло? Пайхамар кашана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йоьттина гӀишло яц. Пайхамар мелхо шен хӀусам чохь дӀавоьллина ву. А хӀунда? ДӀаваллар бахьана, муьлхха пайхамар ша кхелхинчу меттехь дӀаволла везаш ву. Цигара кхин дӀасаваккха йиш йоцуш. И пайхамар хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдина а дара. И пайхамар кхелхинчу хенахь, и дӀа мича вулла аьлла, асхьабашна юкъахь и хаттар кхолладелча, Абу Бакарс дийцина а дара, пайхамар олуш хезира шена аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьа а пайхамар ма вац, ша веллачу меттехь дӀавуллуш бен аьлла. ТӀаккха пайхамар кхелхина болу мотт буй, и мотт, и сехьа баьккхина, и маьнга сехьа баьккхина, циггахь цуьнан каш даьккхина, цига дӀавоьллина ву пайхамар. Шен чохь Ӏайшатан хӀусамехь кхелхинера иза, цундела аца шен чохь, аца Ӏайшатан хӀусамехь, аца ша кхелхинчу меттехь, и мотт сехьа баьккхина, аца меттехь ор даьккхина, каш даьккхина, цига дӀавоьллина ву иза. Пайхамар тӀехула йоьттина яц гӀишло, иштта ша веллачохь дӀаволла везаш, и пайхамар шен къаьстина долу хӀума дара, кхин болчу нехан а доцуш. Цундела ша веллачохь дӀаволла везаш и хиларна, и шен чохь велла тӀаккха хиларна, аца шен чохь дӀавоьллина ву иза, цу тӀехула йоьттина яц и гӀишло. Дика ду, и цхьаъ дӀаделли. ШолгӀа дерг тӀаккха. ХӀунда тӀаккха каш маьждиг чохь хилла мегаш ца хилча? ХӀунда ду пайхамар каш цу Мадинат маьждиг чохь? Иза пайхамар маьждиг чохь дацара. Пайхамар дийна волчу хенахь, я Абу Бакар, Ӏумар, Ӏусман, Ӏели дийна волчу хенахь, маьждиг чохь дацара пайхамар каш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай иза билгал ма-даккхара, хӀинца цу Мадинатехь долу и доккха маьждига, пайхамар замангахь аццул доккха ма дац иза. И пайхамара, хӀинца пайхамар и каш долу маьждиг чоьхьа ваьлча, цу чохь нислуш долу и каш долу меттиг, иза пайхамар хӀусам яра. Цуьнан дехьа, ас шен хӀусамера дехьа дара цуьнан и маьждиг. Ткъа хӀара пайхамар хӀусам Ӏайшат хӀусам яра, пайхамаре Ӏайшат Ӏаш йолу хӀусам. Цу чуьра ара а волий шен маьждиг чу а воьдуш, цу маьждиган юххехь яра и хӀусам. ТӀаккха вай хӀинца ма-дийццара, и шен хӀусамехь, Ӏайшат йолчу хӀусамехь кхелхича, и цига дӀавуллу. Цул тӀаьхьа пайхамара, цул тӀаьхьа волу Абу Бакар, Ӏумар, Ӏусман, уьш берриге дӀабевллачул тӀаьхьа, цхьа муьлха паччахь ву, хӀинца суна дага ца догӀу. Маситта паччахь ву. Маситта паччахьан замангахь кара-кара а оьцуш, дӀадоьду и гӀуллакх, хӀинца и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждигах я иштта цхьа динах хӀоттаделла хӀума дуй, цу юкъахь паччахьаша шен цӀе тарихехь иштта йисийта, тӀаккха цу дозаллина, шен цӀе айба, цхьа цу динца хӀоттаделла долчу хӀуманна юкъа хьакхабала гӀертача, паччахьаша цхьацца шайн хӀуманаш лелош хилла-кх. ТӀаккха и цу агӀор доцуш, и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждига бусалба нах шорбала буьйлабеллачу хенан йохалла, иза шордан долийна. Шордан долийча, цуьнан кхаа агӀо шордеш дӀадаьхьна и маьждиг, шордина и цкъа, шозза, цкъа цхьана паччахьо, юха цул тӀаьхьа кхечу паччахьо кхин а тадеш, шордеш. ХӀара пайхамара каш йолу агӀо кху агӀор схьа шор ца деш. И каш цу маьждиг чу ца дахийтархьама, цуьнах и лардеш. ТӀаккха и цхьа паччахь волчу замангахьа цо цу агӀора а цхьаьна дӀашордеш, гуттар а доккха деш и маьждиг, шордо-кх цо, и каш маьждиг чу а доьдуш. Цу замангахь болчу Ӏелимнаха чӀогӀа цу балхана инкарло а еш, ма де, хӀокху агӀор ма шорде, хӀара агӀо Ӏадитта, пайхамар каш ма дахийта цу маьждиг чу бохуш лаьтташехьа, мила ву Ӏелимнахе ладугӀуш, тахана я хьалха а, догӀа ма дезара. Иштта тӀаккха шен дагахь уггар доккха маьждиг шординарг, уггар чӀогӀа цу маьждигах куьг тоьхнарг хуьлуша, цо и цу агӀора а дӀашордеш, и пайхамар каш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аца маьждига юкъа а доьдуш, иштта дӀа доккха до и маьждиг. Иштта доккха динччехьа дисина и маьждига, и пайхамар каша цу маьждига чохь нисдалар. Ткъа хӀинца тӀаккха и чохь нисделларг муха нислуш ду аьлча, ша каш, ша даьккхина каш дац цу маьждиг чохь нисделла. Шен хӀусам чохь дӀавоьллина волу пайхамаран тӀехула шен хӀусам йолуш йолу, и хӀусамца чу дахана ду-кх и аса маьждиган. Шен хӀусамца чу дахана ду. ТӀаккха Цига ламаз дечун къилбехьа агӀор нислуш, ламазан хьалха нислуш агӀо яц, и нислуш хилча, цу юкъахь пенна бу, цу юкъахьа и дӀакъевлина а ю. ТӀаккха и цу тӀехула и баьццара и бохь боттара, иза, и вай хӀинца кхуза кхо билгал ма-даккхара, иза кхин а гуттар а тӀаьхьа нисделла. ВорхӀалгӀа бӀешарахь нисделла и гӀуллакх. ТӀаккха хӀинца хӀара вай билгалдаьхна долу хӀара белхаш, хӀинца и каш ша маьждиг чу нисдалара, цу маьждиг юкъадахара, тӀаккха цу тӀехула и бохь боттара бохуш дерга, уьш иштта Ӏеламнах реза а боцуш, Ӏеламнах инкарло ешшехь, уьш иштта цхьа заманашкахь нисделлехь, тӀаккха юха схьа хӀунда ца нисдина уьш? И нийса доций цу хӀуманашна мукӀарло деш заманаш ма еана цул тӀаьхьа. ТӀаккха юха схьа хӀунда ца нисдина уьш аьлча, иза чӀогӀа питана гӀоттур долу хӀуманаш ду. ЧӀогӀа питана гӀоттур долу белхаш ду уьш хьеда волалахь. Ткъа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна кху дешарехь, дехьа тӀехдевллачу жайнашкахь цхьана ма даьхкира, Пайхамар шена луъушехь, Ӏад муха дитира КаӀбат цхьаьна, и хьаьжцӀа а цхьаьна доха а дина, юханехьа и ИбрахӀим бахча тӀехь и хьал дотта шена луъушехьа, нах кхетар бац шех, хӀинца керла дине баьхкина бу хӀорш. ТӀаккха ша хьаьжцӀа а дохийна, керлачу кепара хьаьжцӀа дуттуш аьлла хир ду, нахана питана хир ду цунах аьлла, Ӏад муха дитира Пайхамар? Иштта питане хир долу гӀуллакхаша уьш кега ца до, уьш Ӏад дуьту. Уьш кхидӀа аьтту балхахь кегалур долу гӀуллакхаш дац уьш. Я кегадар маслахьате долу белхаш а дац уьш. Хьо, масала, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиг, хӀинца и каш цу маьждиг чу дахана, и цу чохь ца нисдалийта, и совнах дӀа шордина йолу и агӀо, маьждиг агӀо дӀайоккху аьлла, масала, цхьа паччахь ваьлла волалахь. Я Пайхамар цу каш тӀера, цуьнан тӀехулара, цу маьждиг тӀехула болу и бохь, и баьццара тхов, и дӀабоккху аьлла цхьаъ хӀоттахьа, дуьнен тӀехь гӀоттур йолу гӀовгӀа, дуьнен тӀехьа нехан цунах хир болу ирча хьежам, и нахана хӀуттур болу цакхетам, и цунах гӀоттур долу питана, иза массарна девзаш ду-кх. Цундела цул тӀаьхьара йолчу хенашкахьа Ӏелам-наха хӀинца и юха хьан кегаде олий, цу тӀе и кхин кега а ца до. Хуьлучу хенахь ца хилийта гӀиртина Ӏелам-нах, амма хилла даьлла, и нахана юкъа хӀинца иштта бен девзаш доцуш, иштта бен гина а доцуш, и дӀадаханчул тӀаьхьа, хӀинца иза юха кегаде вай аьтту баьлча бохуш, Ӏелам-наха цу тайпа тера кега а ца до, боккхий цакхетамаш хир болуш, доккха питана гӀоттур долуш белхаш уьш долун дела. ХӀунда аьлча, тахана а цхьаьна дукхах долу адаман хаа ма ца хаьа, и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиг чохь дӀавоьллина воций. И шен хӀусам чохь дӀавоьллина, и оцу юкъа муха дахана ду, тӀаккха цунна тӀехула и боьттина болу бохь, и баьццара тхов, иза мичара баьлла бу, и иштта кхидӀа, я маьждиг чохь каш хила мегаш хилар, ца хилар, я кашан тӀехула гӀишло хила мегаш ца хилар, тӀаккха мегаш яцахь пайхамар гӀишло муха нисъелла, и цу гонахьа долу деккъа цхьа цунна гонахьа долу белхаш а кхин совца дийча, деккъа уьш а цхьаьна дукхах долу адаман дуьнен чохь, дукхах болчу бусулба нахана девзаш белхаш ма дац уьш. ТӀаккха нехан коьрта чохь нахана жималлехь дуьйна гуш долу суьрта тӀехь и баьццара тхов хӀокхахь пайхамар дӀавоьллина меттиг бу бохуш бевзаш бу и баьццара тхов. ТӀаккха пайхамар маьждиг чохь хилар, цу чохь хилар цуьнан каш девзаш ду. Ткъа хӀинца хьо и хийцамаш бан волахь, пайхамар маьждиг тӀе кхийча верг, пайхамар маьждиг дохош верг хир ву. ТӀаккха пайхамара каш тӀе кхийча верг, цуьнан каш дӀадохош верг хир ву. Иштта чӀогӀа ирча, питане гӀоттур долу белхаш уьш долун дела, хӀинца юха дӀа кегаде уьш. И кегалур долу заманаш яьккхича, Ӏелам-наха хӀинца юха кегаде уьш аьлла, цу кепара уьш кегадайта ца хьежна Ӏелам-нах. Я и хьежар вай билгал ма-даккхара, маслахьате гӀуллакх а дац иза. ТӀаккха иштта и дара, цунах дерг а цкъа ма-дарра вайна девзича, тӀаккха кхета а атта хуьлу вайна. Муха нисделла пайхамар кашан тӀехулахьа гӀишло муха нисъелла? Нисъеллехь, маьждиг чохь муха нисвелла иза? Нисвеллехь, тӀехула бохь муха нисбелла цуьнан? ТӀаккха церах дерг хьуна девзича, тӀаккха хӀара динехь хӀара хӀуманаш мегаш дац бохучух кхета а атта хуьлу хьуна. А хӀорш ца девзича, хӀара динехь мегаш дац кху тайпа дерг. Каш тӀехула гӀишло мегаш яц ма аьллехь, пайхамар каш тӀехь хӀунда ю? Ва маьждиг чохь каш мегаш дац ма аьллехь, ва пайхамар каш хӀунда ду маьждиг чохь? Ва каш тӀехула и бохь хила мегаш дац ма аьллехь, пайхамар каш тӀехь хӀунда бу иза? Хаттарш кхоллало, нехан цакхетамаш кхоллало. А уьш девзаш хилча, тӀаккха хӀорш мегаш дац бохучух кхета, хӀан, хӀара ма пайхамарна къаьстина ду, шен метташ я велча дӀаволлар, цундела шен чохь веллина дела, шен чохь дӀавоьллина нисвелла, иза дӀавоьллина цунна тӀехула йоьттина гӀишло яц иза. Ша велча дӀавоьллина дела нисъелла цунна тӀехула и гӀишло. Ткъа маьждиг чохь муха нисвелла? Маьждиг чохь пайхамар я цуьнан асхьабаш болчу замангахь хилла а дац. До цхьана паччахьаша цу тарих юкъа бан гӀерташ, маьждигах, пайхамар маьждигах куьг тоьхнарш хила гӀерташ, цара и Ӏелам нах реза а боцуш, машвара де бохуш лаьтташехь, аса агӀор а дӀашордина, юкъа дахана ду. Ва цу тӀехула и бохь муха нисбелла? Иза иштта, вайца билгал ма-дарра, 7-гӀа бӀешарахь цхьана паччахьо дина ду и гӀуллакх а. ТӀаккха хӀара догахь дино магийна ца хилар, пайхамар магийна ца хилар, и кхин хӀуманаш ду. ХӀокхахь пайхамар ца магийнарш лар ца дина хӀокхахь хӀара белхаша динчара. ТӀаккха цара уьш лар ца динера аьлла, уьш нийса ду, уьш мегаш ду бохург ма дац. Уьш мегаш ца хилар вайна дуккха хьадисашкахь билгал ма дина пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.